Aquí está haciendo mucho calor. Aquí vamos a conectar un dispositivo en la cocina. Así va quedando, conectando la cocina.
Está haciendo un chingo de calor. Y así quedó la cocina. Ya hecha con el esposo, trampa, y ya quedó bien hecha la cocina. Plomería. Y está haciendo bastante calor. Aquí recogiendo la basurita.
Gracias, mi Fonseca, la quiero mucho. Ay, saludos a la familia.